Idol, kambing ko. Ako yung bisita idol sa kulungan kung kumpleto pa idol. Oh, binilang ko idol, kumpleto pala. Oh, malalaki yan. Malalaki idol na. Oh, laki. Oh, tumawid na idol sa kalsada yung isa. Oh. Hey! Hey! Ay, ito yung nagtawid na ho, kalsada. Oh, may anak pang maliit. Idol, oh. Yun pa, idol. Yung baka ko do, idol na alaga. Alaga ko yan, idol. Baka. So guys, yung baka ko guys. Oh. Hindi magpahawid. Ayan pa mga idol ko, oh, mga saging kong idol, oh, mga tanim, oh. Tanim idol na, oh. Thank you idol sa aking watching.